doang di sini. Itu sate ayam ya kan? Kurang ya? I am not a raincoat here to keep you warm. Let me go back in the closet after the storm. I'm not a match simply waiting to burn. All I am is a friend, your friend till the end. I'm not your impression of a city wish. You loved more than everything you gave for it. And I'm not here to criticize the risk. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end. I am not a witness here to call you in for the things that you done or the thing that you did. And I'm not the shadow of anyone you've been. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end. Keras banget ini. Ya kan? Iya. Sedotannya masukin. Bisa. Coba minum. Sudah dingin ya. Gitu dong. Pakai apa? Bulog. Iya, nanti habisin dulu aja airnya.
Es cincau dari Om Tony nih. Mantap, panas-panas gini minum es cincau segar. Enak gak? Segar ya? Iyalah. Ramadan. Kayak Ramadan. Ramadan bisa kalau begini. Iya iya benar. Ya aman, gue coba capeknya, cuma itu nggak Iya udah pasti nggak tidur ya? ya, Cuman ini. jam 8 Iya makanya. hotel apa? Resort hotel. Iya, iya. hotel yang Holiday Inn ya, pinggir pantai Kuta Ah. itu cuma 300.000. Gedungnya satu tutup, gelap, kayak udangan apa yang dibuka cuma satu gedungnya sebelah itu.
kira ada apa daging ayam ya udah Habis siang hari kan balik panas kan. tadi pagi makanya Makannya pagi udah jalan pas jam lagi dekat danau. ngomongin lagi Oh iya. Pak ada namanya. Enggak pernah mau. Pernah ya? Pernah. Bayar doang. Ya? Lumayan nih. Iya. Padahal di belakang kan? Di belakang ya. Pak Wes sama aja mana ya? Maju dikit nih, maju terus mau emang di jalan. Kemarin lewat depan rumah orang begini. Tapi nggak jauh tuh, habis itu kan parkir di rumah orang itu kan. Iya benar, iya. Tapi ini ya itu kayak model Kejauhan ya, Om? Nggak kejauhan. Kalau panasin udah matang dia. Ayo panasin ya. Minum, kita sengaja ke sini. Ini mau dibalik-balik kan. ya balik lah. Tender and kind, built over time. This is my love for you. Steady and pure, patient and sure. This is my love for you. So shout from the city gates, hear heaven bless this day. Let all the elders say that this love was worth the wait. Let go and hear the sound, pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. Yeah, this is my love for you. Careful and wise, true and refined. This is my love for you. Gentle but strong, from suffering long. This is my love for you.
pakai apa-apa udah. Oh, di Bekasi nasi uduk 6.000 masih ada. Nah, teman-teman, camping ground ini benar-benar memiliki pemandangan yang sangat luar biasa. Terletak di ketinggian, kita akan disuguhi pemandangan yang menakjubkan dari bukit-bukit di sekitarnya. Dan juga yang menjadi daya tarik utama dari Camp X ini adalah Waduk Jatiluhur. Suara gemercik air, ini akan menciptakan suasana yang tenang dan menenangkan di sekitar camping ground-nya. Pemandangan matahari terbenam di sore hari atau sunset ini adalah salah satu momen terbaik yang pernah kami alami di sini, meskipun sedikit tertutup awan. Nah, Camp X ini juga menawarkan fasilitas yang cukup lengkap, mulai dari tempat parkir kendaraan yang cukup luas, area camping yang bersih, tersedia juga musola, serta toilet dan kamar mandi yang terawat dengan baik. Selain itu, ada juga area bermain untuk anak-anak, sehingga cocok untuk keluarga. Nah, fasilitas di dapur umumnya juga tidak kalah lengkap. Di sini kita bisa mencuci piring, tersedia juga penanak nasi, kompor untuk memasak, dan juga kulkas untuk menyimpan makanan. View dari sini pun terbilang cukup bagus. Namun, salah satu hal yang perlu diperhatikan adalah cuaca panas di musim kemarau seperti saat ini. Terutama di siang hari, udara bisa sangat panas dan terik. Disarankan untuk membawa perlindungan dari sinar matahari seperti topi, sunblock, serta air minum yang cukup. Sudah selesai, kita check out. Spotnya bagus banget di sini. View-nya pas banget. Dan kalau masih pagi, masih teduh, belum panas. Nanti kalau siang di sini panas. Ayo pulang. Mau lanjut piknik kita? Pulang. Ayo.